bakozi b'Imana, baririmbyi namwe bamenyesha makuru, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, tubaramukije amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo. Niteka mwadute kubona mwashoboye kureka imirimo yanyu yari myinshi itandukanye, ariko mukemera kwifatanya natwe kuri uyu munsi ushizwe hejuru, aho twaramutse tuza gutanguza igikorwa c'Imana mu byerekeye guhimbaza Imana no gutazira Imana. Kubw'ivyo igikorwa tugitanguje icese ku mugaragaro, mwese twashimye kubatumira kugira ngo mushobore kubona uyu munsi ico Imana yadushize ku mutima duheze tukibashikirize, hanyuma muheze mufatanye natwe kugira ngo dushobore kudoza inosemo mu murimo w'Imana. Nuko rero nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo genda mubabwire ubutumwa bwiza, mukwire amahanga yose, uzokwizera akabatizwa ngo azokizwa. Ni muri iyo ntumbero Imana yashimye kuduha rino hiyerekwa. Tumaze kuryakira turaheza tubona yuko byoba byiza nk'uko Imana yari yaduteye iteka. Tubona yuko muri iyo ntumbero ahantu twoza gusahiriza twasanze amashengero ahari, twasanze abakozi b'Imana batandukanye bitanga ijoro n'umutaga kugira ngo ubutumwa bwiza buvugwe. Turavuga duti hari akantu twotereramwo tugashiramwo intererano yacu ku rundi ruhande rw'aho abana b'Imana bafise ingabirano zitandukanye, na cyane cyane mu kuririmba, twoza kubasahiriza kugira ngo igikorwa c'Imana gitere kije imbere. Niho rero muri iyo ntumbero Amashimwe Voice yashoboye kuvuka, imaze kwiyumvirwa ko n'inyuma yo gusenga Imana nk'uko yari yabidushize ku mutima, dufata inzira zose zishoboka dusabwa n'amategeko n'ibindi byose bikenewe, dushinga noneho runo ruganda ariyo label ijanye no gufasha no gusahiriza abaririmbyi
baririmba kandi bagahimbaza Imana mukuri no muri mwemu umwami Yesu nabishimwe cyane. Nuko rero mushobora kwibaza muti mbega amashimwe voice ko isanzwe ije ikintu yoba yari ifise izanye gitandukanye n'ibindi coba ari giki? Mwiyerekwa twaronse twasanze abaririmbyi bafise ingabire mu bana b'Imana bahura n'ingorane zitandukanye. Hakaba hariyo ingorane nyamukuru yo gushobora gushikiriza ibikorwa byabo bihinguye neza, bitunganijwe neza n'abahinga babyihinyanyuye. Ugasanga rero ahanini izo ngorane zibateye yuko bagera ahantu bakadebukirwa, abandi mbere bakanava ku isemo hakiri kare kuko babuze aho bamenera. Ni muri iyo ntumbero rero twavuze duti Imana imaze kudushira ku uwo mutwaro, twavuye duhaguruka turavuga duti bien twokora iki kugira ngo dushobore guseruka dufashe nk'uko Imana yabidushize ku mutima aho hantu hanyogwanyogwa hari abana b'Imana bariko bagira ibibazo, kandi Imana yarabateye iteka ikabaha amavuta ikabaha ingabire, ariko kuvyerekeye uburyo bikagenda bigorana. Ni muri iyo ntumbero rero amashimwe voice yashoboye kuza no munsi, ikaza ntabwo ije gusubirira bakora abanamba, ariko ije gushishikarira gutera intege no gufasha abatwitangiye imbere mu gukora muri iyo mirimo kugira ngo isemo y'Imana itere ije imbere, igikorwa cy'Imana gitere kije imbere, hanyuma mu gihugu cyacu cy'u Burundi mbere no mu mahanga abaririmbyi bacu bashobore guhingura indirimbo zabo bazihinyanyuye neza zishobore gushikira benshi. Ni muri iyo ntumbero rero amashimwe voice yaje kugira itanguze igikorwa cyo gufasha gutorera inyishu izo nzitizi abaririmbyi bakunze guhura nazo. Kubw'ivyo amashimwe voice yifuza gukorana no gushigikira abaririmba indirimbo zo guhimbaza Imana no gutazira Imana kugira ngo bashobore kugera ku ntambwe ishimishije, haba mu bijanye no gukorana n'abahinyanyuzi babifisemwe ubuhinga, baba bakorera hano mu gihugu cyacu canke abakorera mu mahanga mu bihugu bitandukanye. Tugaheza tugafasha umuririmbyi afise ingabire kumenyekanisha ibikorwa byabo, kubategurira ibiteramo no kubahuza n'abandi baririmbyi kumbure bitokoroheye gukorana nabo. Hamwe n'ivyo umuririmbyi ashigikiwe n'amashimwe voice arongera kandi akaronka ubufasha bw'impwemu n'amasengesho bifatikanije n'impanuro zimushoboza kwitwara neza muri ico gikorwa no kuyobora no kuryohora indirimbo ziwe, haba mu kwandika yisunze ijambo ry'Imana, haba mu guhibongoza ku buryo abazumviriza bose zibashika ku nyota zikabaruhura imitima. Kuri uyu munsi uri hejuru twashimye rero kubereka uwatewe iteka ryo kuba imfura y'amashimwe voice. Uwo nawe si uwundi ni umuririmbyi Appel Niyibigira, yahora yigenga ariko ubu akaba agiye gukorana n'amashimwe voice. Tukaba tuboneyeho akaryo ko kubamenyesha yuko mu minsi iri imbere agiye gushira ku mugaragaro urutondo rw'indirimbo yakoranye n'abahinyanyuzi batandukanye, harimo Aaron Ntunga wo muri Canada, Amir Pro wo mu Burundi, Dani Pro, Mugisha B Sound, abo na Vicky Ponzis na Terence
on the track murantunga. Abo batatu mvuze ubwa nyuma bakaba ari abo muri Kenya. Murantunga bane, abo bane bakaba ari abo muri Kenya. Bakorera mu gihugu cya Kenya. Ivyo byose akaba yabifashijwemo n'amashimwe Voice. Mu kurangiza rero twashaka gusaba ishengero, abakozi b'Imana hamwe n'abakunzi bose b'indirimbo zo guhimbaza Imana no gutazira Imana gushigikira iki gikorwa kigiye gufasha no kugaragaza ingabirano abarundi n'abarundikazi bafise mu guhimbaza Imana no gutazira Imana. Tukaba rero tubashimiye kandi kukungene mwitabiriye uru rubanza. Umwami Yesu abibahera umugisha. Niyahangame Umwami Yesu Kristo yatanguje igikorwa Amashimwe Voice mu Burundi. Murakoze. muramukanye na pastori biyo kuko ibyo dukora byose ni kugira ngo dushigikire umubiri wa Kristo. Nizere ko mutayicuritse. Voilà. Ingorane y'abamenyeshamakuru barazibira abandi bantu bose nta kintu bashobora kubona, muzobibonera kuri televiziyo no ku bimenyeshamakuru ku mbuga. Batuzibiye pe mu kwizera ndababwira yuko bafise igisheke kinini ya 10 miliyoni amafaranga y'amarundi naho tugeza kuko twebwe ibikorwa by'Imana tubibyaza umusaruro na cyane cyane harimo n'imitima iteka ni apote arona gaseke turasabye mukazane ukanyarukane udashavuye umwongera amashimeshi. Kazi kwa tuzia misha makuru mgao hayagase
iyo mana niyo izodushoboza ariko kubizera kugera mu bwami bw'ijuru niba mwizera ko ubwami buriho. Ndugu yangu, tumaini ya kwamba ipo siku utakaa na Mwokozi Yesu kama unamwamini uso kwa uso, na ipo siku utamwona Mungu yule ambaye ulikuwa ukisikiza watu wakimwongelea kwa Bible. Huyo Mungu utamuona uso kwa uso kama unaamini. Pole dada kwa safari, ukaribu ya kufika, muda kidogo kabisa utapumzika kule. Pole dada kwa safari, ukaribu ya kufika, muda kidogo kabisa utapumzika kule. Tumaini letu mimi na wewe ni kuishi kule mbinguni katika ufalme wa Baba, kumiliki pamoja naye. Tumaini, tumaini ndugu yangu, tumaini. Pole kaka kwa safari, kaza mwendo utafika, hivi punde utaona mapambazuko na mbinguni. Pole kaka usichoke, muda kidogo kabisa, hivi punde utaona mapambazuko na mbinguni. Tumaini letu mimi na wewe ni kuishi kule mbinguni katika ufalme wa Baba, kumiliki pamoja naye. Tumaini, tumaini ndugu yangu, tumaini. Tutaimba wimbo mpya, tutaimba wimbo za wateule, milele milele kushangilia, tukikaa na Baba wetu mkombozi. Asifiwe mkombozi Yesu wewe, ametufanya tukubali
amashyi menshi ku bakozi b'Imana.